Dans mat vidéo diwezhañ gwastet daveurs. Ya daveurs, n'on ket faziet. Met red e vo sellouz vidéo evit kompren. Vidéo-mañ emaon o vont da glas kober un diveradenn zarpez an avezon bremañ a klas responder goulenn. Daoust hag-eñ eus ur vuhez war veurs, a talvezout a ra ar boan klas pem-troad d'ar maout war ar blanedenn ruz. Meurs eo pevare planeden koskoriad an eol. Ur blanedenn douar envel eo, talavaret e meinek, hag un tamm evel an douar, eus ur blusken, ur vantel, hag ur galon livel. Abalamour de liou ruz e oa bet roet dei da vare an en amzer an o doue ar brezel. A don ara a liou-se eus an oxygen warn a zo e mineralioù e douar. Bihanoc'h eo meurs eget an douar. Ez reuskis a zalvez un hanter eus hini hor planeden. Talvezout a ra e-maß kemen hag degveden eus hini an douar hag e gravitadur un drederen. Trei a ra meurs war ni c'hunan dindan un nebeud muioc'h eget peder eurvezh war nugen, un tamm evel an douar. Trei a ra en-dro d'an eol dindan tos daou eus ur bloavezhioù. Drese e cheñch kalz ar pelder etre meurs hag an douar. Etre 5 million a hanter-kant a kilometrou ha pevarc'hant million. Dre vras bep daou vloaz evez tost avalc'h meurs ouzh an douar a reet eo dibab ar c'houl-se evit kas ar divinkoù war-zu meurs. Ne c'heller ket en ober forzh pegoulz. Orbitan ar planedennoù, pe o c'helc'h troioù, n'in ket kelc'hioù e gwirionez, met elipsennoù, pe ir gelc'hioù. Hag hini meurs a zo iretor eget hini an douar. Pez a levezon an in, gwelet vo diwezator penoz. Stouet eo meurs, un tammig evel an douar, men ne deus ket loar pouner evel an hini hag a stabila e stou. Neus e cheñch e stou kalz a-hed an amzer, a cheñch e c'hin da heul. Adrugarez d'ar missionoù di furchal eo bet kartografiet meurs. Do a reet eo gant pezhioù torresenadurioù. Diskouez a reont ez eus bet un aktivelez volkanek hag e oa dour gwechal war ar blaneden. Kalz a gem zo etre an dio hemisferen. An hini norzh zo an darn vrasañ an eid dindan live etre ar gore. Nemet ur bladenn uel tre an vet Tarsis. Er c'hontrol an hini su zo e douarou uelor eget a live etre. A war an arz etre an daou ez eus kalz a venejoù tan, en o zouez, hini brasa koskoriad an eol. Ar menez Olympus, ur kilometr war nugen uelder. Tan aotre eo atmosferen meurs. Neus nemet 16,5 millibar a oask war gore ar blaneden. Da genveria gant 1300 millibar war an douar. En er atmosferen ez eus pemzek a pevarugen dregant a CO daouzkech 16 dregant a azot, unanskech c'hwer dregant a argon, hag eskenouez en dour hag oxygen. Un nebeud koumoulennoù dour zo, dreistol e kichen ar menejoù tan, met duelor an oab ez eus koumoulennoù CO ivez. Atav evez poultren en atmosferen meurs. Alies e c'hellerz purmanti troennoù poultren a gwelout o roudou war gore ar blaneden. Hag en bras evez ar c'horventennoù ma c'hellant goloiñ ar blaneden a bez a koachañ an eid dindan ar boultren. Diouz e felder gant an eol ne resev meurs nemet etre un hanter hag un drederen eus an energiez resevet gant an douar. Adreme o tanav er atmosferen eo dister an effet tigouer, a gizel a grouezverk. Triderez a triugen dindan zero elwaz, gant diforioù bras etre an oz hag an deiz. Pavez pell ar blaneden diouz an eol evez an hemisferen norzh en ao, pe gwir evez touet war-zu an eol, hag an hemisferen su goañ. Ha pavez tos diouz an eol evez ar c'hontrol. Met dreme o iret orbitan meurs ne ket ar mareoù ar memez reen dio hemisferen, seleta. An darn vrasañ eus an amzer e chom meurs pell diouz an eol. Pavez touet an hemisferen norzh war-zu an eol. Neuze evez an ao ir a fresk an hemisferen norzh hag ar goañ ir a yen en hemisferen su. Pavez meurs tost ouz an eol evez ar c'hontrol, klouar a ber evez ar goañ en norzh hag an ao avez tom a ber er su.
Stouet eo meurs, un tammig evel an douar bremañ. Seul stouetor evez ur blaneden, seul vrasor evez an difor etre an devez hag an nozvez diouzh ar mareo, pez a levezon an in. Fin, dreman eke stabilet stou meurs gant ul war pounner evel an ini e cheñch kalz diouzh an amzer, ha da eul evez distabilet an in. Diou d'ogen bolel deus, gret gant dioxyd en garbon skornet, hag evel war an douar e cheñch o men diouzh ar mareo. Diou lo areun e deus meurs, Phobos ha Deimos. Bihan int o diou gant furmoù direoliek. E penkenta e kred er skiontourien int asteroidou bet trapet gant ar blaneden. Met diouz o orbiten, ha diouz an elfennoù a zo ar c'hober an eo, o deus komprenet in bet krouet gant kouezadenn un asteroid braz war veurs. Ar strons en deus kaset danvez an egor, un tamm evel evit an loar a ben ar fin. Izel eo orbiten Phobos, kouezar a tamm war zu meurs, a war a seblant a ben 30 million a voul vechou pe un tamm muioc'h ez a yo a dammou gant an erzioù mare hag e vo gwalennoù tro-dro da veurs. Tabut zo c'hoaz evit termeni hag amzeria prantadou istor meurs, met a du emañ skiontourien war ur poent. 3 marevez geologel zo bet. Lod a ouspenn ur marevez etre, spiset e vo an traoù a aet a c'havadennoù. Met gelout a reomp ober un diveradenn eus istor meurs dija. E penkenta e doa meurs un atmosferen tost ken douez eget hini an douar, gant un effet tigouer kreñ a valc'h evit ma c'hell e an dour bezañ er stad linvel. D'ar mare-se oa meur vorioù war un drederen eus ar blaneden. E fin ar marevez se e oa bet ur prantad ma oa kouezet asteroidou e leiz war veurs. Chom a ra kraterioù koz kenañ, pe gwer ne oa bet biskoaz a dektonik er plakennoù. Kroget en do a ivez ar prantad aktivelez volkanek kreñfa eus istor ar blaneden. A war veurs emañ menestan nuela koz koriad an eol, ur kilometr war nugen nuelder. Aet e oa ar mez gwarellek da get. War an douar eo an atmosferen gwarezet ou skinou an eol gant ar mez gwarellek. War veurs neus ket ken a vez gwarellek. Neuze, aet eo an darn vrasan eus an atmosferen gant an avel e olel. Digresket ar grouezverk a gwask an atmosferen ha neus ket mui a zour an estad linvel bremañ. Er prantad diwezhañ e oa bet baradou aktivelez volkanek hag an atmosferen en oa kenderc'hel da vont da get betek bezañ stabilet a live a vremañ. Yen a serr eo meurs, taget e gore gant skinou an eol, un endro diez kenañ evit ar vuez e vefe. Setu, ne oa nemet un diveradenn, chom a ra kalz traoù na meus ket meneget, met red e oa ober dibabou evel just. Ne meus ket komzet eus ar gimiez da skouer, reir ar e luziet e vije bet, a forz penaos ez eus kavadennoù tos ben deiz. Da skouer ne vez zo ez eus bet dizoloet rodou un tsunami abel a mor d'un asteroid Ramsel. Kavadennoù a o gret e leiz evel just. Ne meus ket komzet eus ar c'huilennoù a vo evit kastud beteg ar blaneden ruz. Me war me. Amafel deoc'h gouzout hiroc'h, em eus laket liammou e deskrivadenn ar video. Distrom bremañ da unan eus ar goulennoù pouezusa. Da oustagen ez eus ur vuez pe rodou ur vuez bet war veurs. Aet an istor ez eus bet spi meur a vech. Kredet o deus tud zo gwelout kanolioù war veurs. Cheñchamanchoù liou gore ar blaneden zo bet gwelet evel cheñchamanchoù liou plant diouzh ar mareo. An nevez zo ez eus bet detektet metan, ur gaz liammet ouz ar vuez war an douar. Met a bet ar fin ez eus bet kavet un displegadenn gimiek. Seulvui e anavezon meurs, seulvui e welomp e tenn d'un dezer zien. Padal, e penkenta e oa meurs un tamm evel an douar. Neuze e c'heller sonjal ez eus bet ur vuez evel war ur planeden, met buan a valc'h e oa an traoù war falat, a meurs a oa deuet da vezan re yen, a re zerc'h evit ar vuez. Neuze, ma oa bet ur vuez war veurs, e oa chomet an ur stad dister moarvat,
Anedoa ket amzer da emdroi betek c'hwi boudou beo kemples a-raok mandaget. Ur spibihan a chom memestra. War an douar e c'hell ar kavout buez e kondisionoù digredus. Gant ur oask spontus, ur gwezverk uel pe en endro trenkenañ. Neuze, ma oa bet ur vuez e penkenta, mar teze e c'hell ur chom, dindan an douar, a pez a vez graet buez a spadent. Piv war. Ne vo ket kavet denigou gwer, se zo sur. Na pem troad d'ur maout bennak. Men mikrobou pe roudou ur vuez vikrobel piv a war. Gelout a reomp un vreal c'hoaz. Met bremañ eo echu an euliad gweset da veurs, neuze, ken ur vechal evit ur video all, ken a vo.